Tuni Chingkon ka ga che le Bangkok millionaire pa toh ka kimuto in. Ka loipa. This is Lal Simte. Hello, hello. Bangkok Galaxy. Chi a dor ei jat na ha. A thumna na. Hoilai lai dor na bol a Lal. Ni sei pi. Hoilai ka bol te hi, imacha bol hi, hoi ma upload hi. He. Ipi ni, ipi ham, tuni sen sen kimu a. Ama hi Bethany a ka classmate, one of my best friends. Bangkok langa ji ka nei, ken Moreh a ji ka nei tabang a na. Bangkok a ji ka nei in tin, hung kile kit a, tua hi. Ama entrepreneur hin. Ipi ta talent show na bol jiu chu ipi ta masa. Trade fair na. Trade fair jong na bol ji hin Tuibung a. Trade fair dong le. Thu hung phat phat le na bol kit di chu na. Bol kit tho ve ta. Ama hi mi la a bet ton thei ta hi. Mo um lou. Dor jong hi thum lang a hon. Bangkok Galaxy hin. Cafe. Chilai Chingkon hin. Hoilai lai ama hong in. Ama hi successful entrepreneur khat ahin. Vet ton thei ta na. Lamka sunga. Ima nei hi ong le khantouna ding ho a bol ji ahi. Pachat um ahi. Mabana ipi plan anei a, Lal? Business plan vang imacha jong um thei e. Gal hi kichai phot lou le na. Gal le tol hung kichai phot le na. Gal kichai phot le chu. Nidang kibolsa ho jong ki follow up thei talou na. Ahile SA nga diu dan ta chu na. Ama hi entrepreneur kati vang in het diu khat chu nam mipite hon. Frontline jouse a hung mang tai thil toh ga lhei a. Relief neh ding chah ding frontline a ho ga pe chu nahi. Ana ve ji leu chun Hornbill a khu. Aban le nang YouTube channel ta de. Ma mang a jo ham. Mang tai thil channel khu na ve ji leu chun Lal Simte kitin tin. Pathen lama jong hat. Khamna thei bol lou. Ama hin ei hi hil jing a kei jong tua hi ka pin thah doh ei tai. Na thu het sei o chu. Opposite be. Opposite lou e. Tukum khop lang ki khop kha be sei lou e san. Khatvei jong Aunty Hathoi birthday ama hin ahin lamkai a car a ka pudoh a Bethany a pat a restaurant a ka pui uva dudu ka nehsah kha u hi. Thank you for your service, Mang. For the nam. Tunia ka visit hi ka loi ngai ta, Lal Simte, Bangkok Galaxy neipa hi. Ama hin ka sei ma banga chu in jong ka sei tan. Frontline la a gel kho mama in gal le tulai ta hi ama hin, mang tai thil ho toh. Frontline a danger jong le ka che ji uva, neh ding chah ding a kah le vohsa puma pu jiu a kah le bong ho jong puma pu jiu, a kah le sel a pu jiu. Mang tai thil YouTube channel khu na ve leu chun a lim hi na mu mu jing jing diu hin. Sponsor jong bol jin, ama na bol lou kum leng a loi a pai ho koma, a tilkhou jin. Frontline ho dinga, nasatah a natong mi khat ahi ti chu nam mipite na het ding uva, keima USB, nampi chowkidar in ka hin phondoh ahi. Amin ahile Lal Simte ahin, Bangkok a hung ka cheng sa, Bethany a classmate ahin na ama hi. Mi fel tah ahi e. Ti chu ka hin phondoh ahi tunia hi. Lunboi toh ka che a dor ahi. Tua hi ipi donsah ding ham, aman jong kipe lou ding ham ahi. Kei hi free ngen a i treat ji. Nao, Coke khat in pe hon o neo. Aman pe ding hi jong le, khovei tulai phat le na. Khovei phat le na. E khat teni location hoilai ham na dor. Bangkok Galaxy. Ka thu Lamka na, Lamka chu tua, tu ta chu mi ko ka koi na. Khat chu Tuibung a. Tuibung a coffee ko mai ta. Tuibung a um chu na. Nung kha lou kei jong kana che kha hi ben. Tuibung toh New Lamka na khat chu. Police line sa. Police line sa toh Chengkon, Tedim Road, Tedim Road Police Station sa toh Chengkon a hi Bangkok Galaxy. Dor thum tah tah hon hi ama hin. Hiche offer hi, Lunboi. Na kipa nam. Ka loipa ni pe hin, aman ni pe ding, man pe ding jachat um chu na. I loi khat hi a. Cheers. Cheers. Oh, from Bangkok Galaxy. Chilai U Pau hi le NAMTA member khat hi na mong hin frontline na. Ka loipa Lalin amaho panmun chu themkhat in seipeh u heno. Apan lah dan u. Aman sei le pha jo. Hoilai. Amaho hi, amaho hi. Advocacy Canada, Canada a. Canada na. I gam boina jeh a hi, unau tamtah. Kum dang a chu hun dang a Canada hi gamlen tah hin kilometer aja aja sim mi aum ho jong kihe mil mil na, kikilho kha behseh lou. Hua chu i gam aboi phat a chu amaho chu thil, iti dan a pan kan kalah thei ding ham tin ana. Khat khat kihol to uva, pan ang la uva, sum an don khom uva, frontline a ding, ima ma cha ho hi an tu jiu na. Keiho through a, Mangtaithul through a jong sa hi ni vei thum vei kahop uve te, amaho through a na. Okay, okay, very good work na. U khat na. Muvanlai jong kicho chu. Oh, Muvanlai jong na. NAMTA ho chu themkhat in seipeh tong o. A full form ipi ham na. A full form khu North American Tribal Association ti na. Oh, oh. Chu US version um na, US a ho um tin. Chule Canada version um na. Ahivanga, kani hon a kithu ja tu jiu na. Oh, na pankhom u na. Pankhom. Tua chu nang Canada pat a galsat dinga nahung potdoh hin panmun ding nape nailou na. Ti pang pang na chu. I umna che vai sat chu na. I umna che vai sat na. YouTube a sat loi na, WhatsApp a sat loi, X a sat loi. Atha ajung pandoh a sat loi na. No, chun sum natu uva, donate nabol uva, NAMTA ten frontline ho a sa hon. Advocacy jong kaha bol chu. Oh, advocacy to na. Parliament. Chong chu very poimo. Parliament ho na. USA hon Congress, Congressman ho koma na. Keiho MP ho koma. Okay, okay. Adang dang hon European Parliament tabang na. Advocacy human rights koma. Chia neo khat kasei be nom chu. Mi bang kah khun thal choi a, galhei a kap lele khu gal kap hi sa uvin na. Apoimo pen international level a tua NAMTA ten abol tamo advocacy na, parliament ho a, MP ho koma, memorandum ho submit abol uva na, kiphinna nei jiu hin. Chia kona vannoi leiset in het uva, cheu tina panpina jong kimu kit ji hin na. Chia poi apoimo hi. Awareness na international na. Eiho langa kichom chom jeng na. Min hetpi lou pai hi na. Chu hi chu. Eiho awareness ka advocacy bol pha le min. Oho, tina. Human right abuse charge kihal ho na. Genocide kibol ho su. Awareness min an nei pan pan na. Masanga chu North East India chu ima hilou chu. Tunia ga hetdoh thei kit chu. I hetsau hijongle. Hinge i kipapi ve frontline a galkap ho jong. Tah chapa ho nahiuvin. Naheimil lou diu khat chu. Gampam a pat a Canada, USA kihepoi, UK kihepoi, Australia kihepoi na. Amaho jong pan ahin la jing uve, i nam lou vangin galsat veve hiuvin. Chuteng le insunga, in gam a um, i gam uva um a frontline dinga donation bol ho. Lasa kihepoi na. YouTube channel a galsat kihepoi, ex warrior ho kihepoi, ibon chekeh uva hi. Hiche Meitei ehsan gal hi i sat khom u ti hi nam mipi ten i heimil lou diu. I pankhom jiu jing diu. I kiseiset tu lou diu na. Eiho kikah a unity um teng le Meitei ho chu nomtah a i jo diu hin. Eiho kikah a kikhantelna, kiseisetna um le vang chu i gal u hi kum 1000 sah jongle hin i jo lou diu hin na. Hiche chun pangkhom taute i umna cheh uva ti chu nam mipite tepna hi. Ka kipah e, nampa to. Namta. Namta pa to, ka loipa Bangkok Galaxy pa. Tunia dingin ka vlog hichan chun chai taute. Tuinam kok chu lun boi. Kipa ma loite ka kimupi. Second time.